Sam 25. Makaihna leh humbitna ngetna. Toupa aw, ka lungsim na kiangah ka koih den zel a, ka Pathian aw, nang ka hon muang hi. Zahlakin hon omsak kenla, hon doute hon zoh phal ken. Ahi, nang hon ngakte kuamah zahlakin a om kei ding uh. A ziak omlou a lepchiah taka gamtate zahlakin a om ding uh. Toupa aw, na lampite hon theisak inla, na lamtate tanchin hon hilh in. Na thutak ah hon pi inla, hon hilh in. Nang hon hondampa Pathian na hi ngal a, nitumin ka hon ngak nilouh hi. Toupa aw, na lainatna leh zahngaihnate thei gige in. Tuma a na om gige sa ahi ngal a, ka valnou lai khelhnate leh ka tatleknate thei gige kenla. Toupa aw, na hoihna ziakin na zahngaihna bang zelin hon thei gige in. Toupa zaw a hoih in a dik hi. Ahi, huaiziakin mikhialte lampi a musak ding, thunuailutte vaihawmna dik ah a pi ding a, thunuailutte amah lampi tanchin leng a hilh ding hi. A thukhun leh a thu theihsakte zuite adingin Toupa lampi tengteng zahngaihna leh thutak ahi. Toupa aw, na min ziakin ka thulimlouhna ngaidam in. Thupi tak ahi ngal a, Toupa kihta mi kua ahia? A tel ding lampi a musak ding hi. A hinna nuamsa takin a om ding a, a suanten a gam a luah ding uhi. Toupa thuguk amah laudan siamte kiangah a om. A thukhun amaute theihsak ding ahi, a theihsak ding hi. Ka mitin Toupa lam a en ding a, aman ka khete len akipanin a lakhe ding ahi ngal a. Kei lam hon nga inla, ka tungah zahngai in. Chim leh haksa in ka om ngal a, ka lungtang buainate a hong thupi ta a, ka bangbatna akipan hon pi khia in aw. Na haksatna leh ka thuak dan ngaihtuah inla, ka haksatna leh ka thuak dan ngaihtuah inla, ka khelhnate ngaidam in. Hon doute ngaihtuah dih. Tampi ahi ua, nakpi petmah in a hon haw behlap uhi. Ka hinna vom hoih inla, hon humbit in aw. Zahlakin hon omsak kenla, nang ah ka ginna ka koih ngal a, ka lungsim hoihna leh ka dikna in hon humbit in. Kon ngak nilouh ngal a, Pathian aw, Israelte a mangbatna tengteng ua kipan tankhia in.